Пуканесен асамлӑхӗ халӗ те сцена ҫинче уҫӑлса пӗтмен-ха. Вӗсене чун кӗртни хаклӑ япала, тет Чӑваш патшалӑх пукане театрӗн илемлӗх ертӳҫи Юрий Филиппов. Ҫак кунсенче вӑл 50 ҫул тултарчӗ. 30 ҫул вӑл куракана халапсен асамлӑ тӗнчипе паллаштарать. Юбилярпа манӑн ӗҫтешсем те тӗл пулчӗҫ. А теперь, мой лучший друг, Хобот, тебе тоже пора просыпаться. Пӗр самант та пушӑ ларма юратмасть Юрий Филиппов, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ. Пӗр кунра 3-4 спектакльте те выляма пултарать. Пуканесене чун кӗртнине вӑл хаклӑ тупрапа танлаштарать. Куракан пуканепе пӗрлех кулянать, савӑнать. Юмах вӑл яланах тыткӑнланӑ, тыткӑнлать темӗншӗн тесессӗн кашни пӗр чунра ача ҫулсем иртеҫҫӗ пулсассӑн та ҫавах пире юмах тӗнчи пулӑшать. Ҫитӗнсессӗн те вуласа тепӗр хут юмах тӗнчине таврӑнма тӑрӑшатпӑр. Тен, ҫавӑнпах та пуль пирӗн чунсем яланах ҫамрӑк. Хупах хӑлха Илюк моноспектакльте пӗчӗк куракансене тӳрех тыткӑнлать. Индирен ҫула тухнӑ слонпа ҫыхӑннӑ ӗҫ-пуҫ. Вӑл Чӑваш Ене ҫитесшӗн. Ӑна унта пӗр ача кӗтет. Чӗр чун ҫула май ҫӗнӗ юлташсем тупать, йывӑрлӑхсене парӑнтарать. Ҫапах та палӑртнӑ ҫултан пӑрӑнмасть. Юрий Михайлович кунта чӑн-чӑн асамҫӑ. Пуканесене выляттарать, калаҫтарать. Ҫав вӑхӑтрах декорацисене те улӑштарма ӗлкӗрет. Чи хаклӑ парне вӑл куракансем хӑйсем пирӗн пата килсе ҫӳрени. Эпир маларах чупса ҫӳреместпӗр, каймастпӑр, вилсе салатмастпӑр. Пирӗн куракансем пире юратаҫҫӗ, пире хисеплеҫҫӗ, хӑйсемех пирӗн пата килеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та чи хакли вӑл пирӗн куракан. 50 ҫул тултарнӑ пулин те халӗ те ача пек тӗлӗнме пӑрахмасть паллӑ артист. Пӗрмай шыравра, гастрольсемпе ҫул ҫинче. Ывӑннине пӗрре те туймастӑп, тет Юрий Михайлович. Пукан театрӗнче татах та нумай ҫӗнӗлӗх татах та уҫса памаллисем. Эпӗ яланах калатӑп ӗнтӗ, халь вот туса ӗлкӗрмеллех пирӗн тӗнче шайӗнчи юмахсем ведь вӗсене те паянхи кун шайне ҫитермелле, паянхи куракансен шухӑшӗ патне илсе ҫитермелле. Тепӗр ӑру килсессӗн вӗсен ҫак хамӑр кӗнекесене уҫса чӑваш юмахӗсене татах та вулас килтӗр. Куракана пӗчӗкренех тӑван культурӑна, наци юрри-кӗввине юратма, хисеплеме вӗрентес туртӑм унӑн яланах пулнӑ, пур, пулать те. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Анна Цинтовская, Сергей Емельянов.